Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшааратә усбарҭа ахылаԥшра-методикатә ҟәша аиҳабы Дона Кәарҷелиа ашьаусԥшааратә ҟәша аусура аҟаҵарбақәа рышьҭыхразы ҳазну ашықәс 10 ирылагӡаны иҟаҵаз аусура атәы лҳәеит. Иазгәалҭеит, ари аамҭа иалагӡан 15-нтә ицаны ашьаусԥшаара аҟәшақәа аметодикатә цхыраара шырзыҟарҵаз. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа иазгәеиҭеит, ашьаусқәа реилыргара знапы иану аусзуҩцәа зегьы азанааҭ аганахьала рдыррақәа ҳаракызар шакәу. Дона Кәарҷелиа уи аҭакс илҳәеит, ашьаусԥшааратә ҟәшақәа рҟны аус зуа аусзуҩцәа бжьаратәила аус руеижьҭеи ҩышықәса роуп иҵуа, напхгара рызҭо ракәзар, хәышықәса инаркны 20 шықәсанӡа аус рухьеит. Убри инамадан, аԥхын аамҭаан Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ахылаԥшра-методикатә ҟәша аусзуҩцәа Гаграҟа ишьҭын, уа ацәгьоурақәа раарԥшразы апрофессионалтә цхыраара рзыҟаҵаразы. Аслан Кобахьиа иҳәеит, амҩатранспорттә машәырқәа ареспублика аҟны зегь реиҳа иҵарны иқәгылоу проблеманы ишаанхо. Убасгьы иазгәеиҭеит, ари аҳәынҭқарра амилаҭ шәарҭадара шыҵнашәаауа. Аилатәараҿы убасгьы иазгәаҭан, амҩатранспорттә машәырқәа рзы афактқәеи раԥхьатәи аматериалқәеи аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа ишроуз еиԥш, ашьаусԥшаара усбарҭақәа рахь иаразнак инарышьҭлар шакәу. Ҳазҭоу ашықәс 10 ирылагӡаны Гагратәи аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша амҩатранспорттә машәыр иадҳәалоу ашьаусқәа 16 хацнаркит. Урҭ рахьтә фба нашьҭын аусбарҭа ашҟа. Изакәанымкәа арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара иадҳәалоу ашьаусқәа ракәзар, ҳазҭоу ашықәс 10 ирылагӡаны ашәҟәы иҭагалан 109 цәгьоура. Урҭ рахьтә 72 ашьаус аӡбарҭахь инашьҭуп, 82-ҩык рганахь ала. Аминистр иҳәеит, ас еиԥш ацәгьоурақәа арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа рхала ракәымкәа, аҭыԥқәа рҟынгьы аусурақәа шымҩаԥгалатәу. Ашьаусԥшаара аусбарҭа аиҳабы Беслан Парулуа аизара иалахәыз ирзеиҭеиҳәеит ауаажәларра рҟны анырра ҟазҵаз ацәгьоурақәа рыҭҵаара шымҩаԥнагало хықәкыла Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара аусбарҭа. Аусутә еилацәажәара ахыркәшо Аслан Кобахьиа адҵа ҟаиҵеит аоперативтә маҵзурақәа зегьы рымч азыркырц изакәанымкәа арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара иадҳәалоу ацәгьоурақәа раарԥшра. Аҳәынҭавтоинспекциа аусбарҭа аусзуҩцәа ирыдҵоуп амҩатранспорттә машәырқәа рхыԥхьаӡара армаҷразы еснагь апрофилактикатә усмҩаԥгатәқәа нарыгӡаларц. Аминистр ашьаусԥшааратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәеи аилыркаара аҟәшақәеи рҿаԥхьа дҵаны иқәиргылеит дара ирыҵаркуа аусбарҭақәа аԥышәа змоу аусзуҩцәа рыла еиқәдыршәарц азы.